يا أرض النور من الحرمين ويا بلاد شريعتنا روض الإسلام ودوحته في أرض رواها دمنا. Anakku ngaji di Madinah, dapat beasiswa, tiket free, gratis. Tentang anak nanti bawa pahaman tajsim, bawa pahaman tajsbih, bukan abi, bukan saya. Ulama, ratusan ulama mengatakan yang punya pahaman tasbih dan tajsim itu kafir. Kita masyarakat tak gesah. Ada jadi Wahabi kah, jadi Salafi kah, jadi ekstrim. Sampai pada tahap pada waktu mereka ekstrimnya nanti, mbak ayah pun dia kafirkan. Bukan setakat dikatakan sesat saja. Itukah kira-kira yang kita tunggu? Hati-hati, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah bersemayam di atas aras. Allah duduk bejuntai. Allah diserupakan dengan makhluk. Itu dibalik daripada beasiswa yang didapatkan, dibalik daripada tiket yang diperoleh. Kamu mendapatkan berbagai fasiliti, memang. Tapi pada masa yang sama, akidah Anda akan terhakis. Atau akan terampas, akan terambil. Waliyadzubillah. Itu diingat. Tolong diingatkan. Tolong juga disampaikan. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Itu bukan suatu kejutan yang membanggakan. Sudah sejak daripada dahulu. Hampir rata-rata. Syukur-syukur kalau pada tu balik ke sini. Macam seperti dengan Menteri Agama juga masih bertoleransi dengan keadaan. Tapi yang paling kita khawatirkan akan lahir generasi yang ekstrimnya. Macam yang pernah kita dengar. Itu ISIS daripada mana pemikiran mereka. Itu juga dengan kumpulan-kumpulan yang ekstrim. Daripada pahaman mana datang dan munculnya. Semuanya itu daripada pahaman as-salafi. Atau juga dengan pahaman Wahabi. Yang dengan kegemaran mereka. Bahkan profesi mereka. Suka menyesatkan, mentadlil, mentabdid dan juga membid'ahkan orang-orang yang selain daripada mereka kebenaran. Seakan-akan secara mutlak Tuhan dengan mereka kesalahan senantiasa selalu menyelubungi kehidupan kita orang ramai. Ada satu video membuat tuduhan. Kononnya orang yang belajar di Madinah, belajar akidah, tasbih dan tajsim. Dan juga balik ke Malaysia mengkafirkan mak ayah. Bagaimana pandangan Ustaz Abu Anas sebagai seorang alumni Universiti Islam Madinah? Yang pertama sekali, respon saya kepada bapa kiai, ittaqullah, takutlah kepada Allah Azza wa Jalla. Dia buat tuduhan ini satu tuduhan yang jahat, prejudis kepada kami yang belajar di Universiti Islam Madinah. Saya mengatakan kami belajar di sana beberapa tempoh yang Allah anugerahkan. Tidak ada guru-guru kami, Bapa, tidak ada guru-guru kami yang mengajar supaya kami mengatakan Allah Ta'ala tajsim. Tajsim itu maknanya Allah berjisim seperti makhluk. Ataupun tasbih menyamakan Allah dengan makhluk. Tidak ada. Saya menafikan sekerah-kerahnya tuduhan jahat yang dibuat oleh bapa ini. Tidak ada. Dan tidak ada guru-guru kami yang mengajar kami biadab terhadap keluarga, balik mengkafirkan atau menyesatkan keluarga sendiri. Tidak ada. Kita mengatakan itu tuduhan jahat yang melemparkan fitnah kepada orang yang belajar di sana. Maka kita serahlah. Allahumma kfina syarrahum. Bagaimana doa yang dibaca oleh pemuda itu, ya Allah, jaga kami daripada kejahatan, tuduhan-tuduhan yang jahat seperti ini. Dan tak ada guru kami balik ajar kepada kita. Semua guru-guru yang kita belajar supaya kita beradab sopan. Kamu balik Malaysia, jaga kebajikan masyarakat, jaga keharmonian masyarakat.
Jangan timbulkan berpalam benda polemik, benda-benda khilaf. Kita menyatakan benda khilaf tidak jadi masalah. Kalau tak nyatakan, macam mana orang nak tahu? Tetapi jangan duduk kelahi dengan orang. Cuma biasalah, mana-mana kumpulan orang-orang yang semangat lebih, ghulu, semua ada. Kumpulan yang duduk mengaji tarekat pun ada yang ghulu sama-sama dia. Yang mengaji ni pun duduk kata orang, kita duduk cakap orang mengaji Madinah balik mengkafir, membid'ahkan orang. Kita buat tuduhan kata mengaji di Madinah tu tajsim, tasbih, itu mengkafirkan orang. Hati-hati. Sebab itulah Nabi kata sallallahu alaihi wasallam dalam hadis, siapa dia panggil kepada orang tu ya kafir, ya fasik, ini semua ni peluru getah yang akan balik ke atas kepala sendiri. Kata orang mengkafirkan orang, kita juga buat tuduhan mengkafirkan orang. Ini juga sangat berbahaya. Habis, apa makna tajsim? Tajsim ni tuan-tuan, maknanya orang tu kata Allah berjisim seperti makhluk. Memang kafir. Ataupun tasbih, mengatakan manusia, Allah Ta'ala seperti makhluk. Itu juga perbuatan yang kafir, yang salah. Tetapi apa yang diajar iaitulah tentang cara-cara sifat-sifat Allah Ta'ala yang diajar sebagai ulama salafus salih. Mereka tidak takwil sifat. Jadi dalam masalah sifat ni ada dua mazhab. Satu mazhab dia tidak takwil sifat. Satu lagi mazhab seperti mazhab yang kita belajar kat sini, Asy'ariyah, Maturidi, yang mentakwilkan sifat. Maka golongan salafus salih mereka tidak takwil. Mereka menerima seperti apa yang disebut oleh Allah dalam Quran. Mereka menerima seperti yang disebut oleh Nabi SAW dalam hadis yang sahih, yang boleh diterima, diamal dengan dia. Maka orang yang mengisbat bukan makna orang itu menyamakan Allah. Sebab kita sudah belajar di dalam Al-Quran, Allah Ta'ala sebut laisa kamithlihi syai'un wa huwas sami'ul basir. Tidak ada Allah Ta'ala ni sama dengan makhluk. Bermakna orang yang mengisbatkan sifat Allah seperti dalam Quran dan hadis, bukan makna dia menyamakan Allah dengan makhluk. Siapa dia menyama memang salah. Pasal itulah hari ni orang mengatakan orang ni musyabbihah, orang ni mujassimah. Semua ni tuduhan yang membawa kepada kafir. Siapa dia kata Tuhan sama dengan makhluk, kafir. Siapa yang mengatakan Allah Ta'ala berjisim seperti makhluk juga salah. Sebagaimana perbuatan yang dibuat oleh seorang yang bernama Daud Al-Jawaribi. Daud Al-Jawaribi ni kata Imam Abul Hasan Asy'ari, dia panggil Daud Al-Jawaribi, iaitulah Ra'sul Mujassimah, ketua yang mengatakan Allah Ta'ala berjisim, berdarah seperti makhluk. Ini ajaran sesat yang telah dibantah oleh para ulama Islam seluruhnya. Jadi para jemaah sekalian, berhati-hati. Mana-mana kumpulan yang suka buat tuduhan-tuduhan kepada orang, tak kiralah mereka berselindung di sebalik nama Ahlus Sunnah ke nama apa, kita mengatakan hati-hati dengan kumpulan ini. Sebab kalau nak bincang tentang sifat Allah telah dibincang oleh para ulama Islam, maka ada dua aliran, salaf dengan khalaf. Jadi jangan ekstrim. Tuduh orang ekstrim, kita juga ekstrim. Sebab itulah kata di para ulama Islam, wa kan min aibin qawlan sahihan wa afathu minal fahmis saqim. Berapa ramai orang yang mengaibkan, mencela pandangan-pandangan yang baik, yang sahih, tapi punca kerusakannya sebab apa? Sebab dia yang tak faham, ataupun buat tak faham, atau mempunyai sakit hati, hiqdun dalam hati, yang menyebabkan timbulnya tuduhan-tuduhan yang tak baik. Jadi para jemaah sekalian, berhati-hatilah dengan kumpulan-kumpulan yang suka menuduh orang. Kononnya kita saja yang betul, orang lain semuanya salah. Bahkan buat tuduhan secara pukal. Belajar di Madinah ini jadi, kita kata ini tuduhan jahat, tuduhan fitnah, tuduhan yang tidak bertanggungjawab. Kita akan bertanggungjawabkan mereka di hadapan Allah Azza wa Jalla nanti, insya-Allah. Jadi setakat itu dulu perbincangan kita pada siri ini. Insya-Allah kalau ada soalan kita akan tambah lagi dalam besok dalam siri soal jawab. Sekian, subhanakallah hamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.